Hau Adriana Garcia, aksolog bebes hamutu koita bot sira, iha programa Feto iha Karira. Barisang ida ne, ita iha ona feto potensial ida, nebe maka iha ninyo jornada joven, além de foco bahia edukasan formal, dia mos prefere atu hasanya konyesimentu na mos experiensi sira iha edukasan non formal, liliu foco bahia asuntu politika. Ata tene semak nia, ita kompanya nye perfil firmai. Ia era digital for oportunidade para befeito a tu inclinaan e a mundo educação no carreira. E de nea tudo gata, feito nea papel mos importante teves. Contribuição, desenvolvimento, nação, precisamos envolvimento, o sistema roto inclui feito. Enquadramento legal e a timor for da lamba feito roto, a tu iha igualdade de direito, participação no dever, pode participar e a desenvolvimento nacional e a aspecto voto. Feito potencial Elvinha de Carvalho Souza e a jornada Vida Jovem, na Fatim aproveita a oportunidade neve iha, pode aprender no tal princípio Morris, Hanesan Feito Neve, atende valoriza Morris, Lingusse Educação. Benefício neve retan Russe Educação não formal, Macbele hasa e capacitação língua e a mudança da capacidade interpersonal, capacidade liderança no mos e a colega nebe bele inspira malu, encoraja malu, rodea tinze esperança e a futuro. Nemos prefere a tu hasa e nia conhecimento no experiência e a educação não formal, liu-liu ba iha assunto política. Além de ne, feito potencial Elvinha de Carvalho Souza e a jornada carreira sempre dedica nian podi halo serviço. Princípio, russi experiência ne bem nihetan, mas nunca mais haré desafios, hanesan barreira, mas be idane, sai hanesan motivação, podi haré kuan, liu russi experiência, no teki simu crítica sira, podi hadia. Lihusi paciência, mas bele manan buat hoto. Sociedade consciente ona kata participação feto importante tebes e a vida política, maybe depende do feto maluk sira nebe, pa inkira, assumi cargo importante sira, tem que ir dever a tu hala o nia responsabilidade ou vontade, hano impositivo no mentalidade diet, tamba saianessa um feto inspiradora, mata dalang, bazeração com sira, modi bele banatitur dalang. Mesmo a dificuldade, bamanesa tempo entre carreira ou família, mas befeito potencial Elvinha na fatin hatenezer nye tempo ou família, nune bele lau ho sucesso, tamba nye sucesso retan suporta o si família, liu-liu nye caben Christopher ou Ansira, inan aman. No feton honan. Liek belen jemen, hafoy akompanya tiha perfil itu nih banyak ka ohin lorongnya. Hal fir kata nea laos ema nih beke fom baita buat sira. No agora de daun hal mutu kona itu nih banyak ka husu ini atau kompanya nih fatin program itu nih tahuk. Diak mana Elvina di kelai? Diak. Buat dia kelai. Hamus dia. Kan insa es itu sang durante semana itu nih nyalaran buat tutu lah dia. Tutu lah dia. Gracias a Deus ya aktividade iya, iya parlemen tu, iya aktividad iya umma betul betul. Sedius. Ya, Manel Vina, iya ne, iya sesaun dene, ita se hati ne uluk aktividad iya sadar itu maka mana Elvina tu irona, ili uli ke iya edukasang non formal ini an. I hane sang how nunemos telespectadores akompanyen ita nye perfil, Amerika tu kita involve inclinaan ya edukasang non formal ini an. Entau Amia kar katene sarazang maka sai halo ita envolve ang iya atividade o edukasang non formal nia ni liu ya kursu na be maka ita fotiba. Dia alen bahau alen de edukasang formal hau mos uza oportunidade ni be maka wiha atu tuir atividade kursu non mos atividade ita belen edukasang non formal kursu. Hau participa ya kursu ba yang parlamentarian ne bolunaran school for young parliament school for young politician ne
nudar atividade ida nebe promove husi Konrad Adenauer Stiftung nebe makan nia base ia Alemanha nia misaun maka atu promove inspira nomos fo kapasitasaun ba joven sira nebe maka inclinan ba repartido politiku sira perhode han so nau tete inspira promove nomos kapasitas sira ia utir atividade nebe tinan rua alin dene haumus tuir Genesis program husi nebe promove sem besada Jepang ihana ba hautuir programa ho nye tema yang politisan ho yang diplomat nebe maka ami ba iha Jepang ba loron besik sanulu resin rua prahude halo exchange ho grup ida ba hena ba konsegi he Jepang nomos etan experience lu kira hasuru politikus ka yang politician sira iha Jepang exchange ka troka idea troka impressions pro di bela aprende bot balu si sira i alain de dane iha mos atividade hamos participa iha conferences internacionais sira molok molok tama parlamento iha ya conferences internasionais sira nebe promove husi Konrad Adenauer Stiftung nafatin nebe maka ihe formasaun badak no conferences internasionais ho tema yo in tema lideransa feto ihe politika feto ihe foti decisaun harekon ba participasaun feto no joventude ihe ihe sa fatin foti posição será nessa. Nebe ia atividade lukira, graças a Deus. Atividade ser né, molo katbaita. Hetan eleito no nossa tamba ina ba, processo tem que aplica, tem que buka online, tem que aplica nebe molo katbane, tem que tebel dehan ansa preparan di dia pra quando io atividade ka io oportunidade ba educação formal, non formal ser nessa ita aproveita o dia que si. Durante ita ninha curso na mocha conferência internacional se nem bem maka ita envolve ba benefício saída maka ita reta ang usia atividade reta dia que ansa ane somos beneficiário do programas programas capacitação iha railiu ronomos iha educação informal ka curso sira ne hawa to tete kata ninha benefício dia tebes tambe ida bele hasai tan kapasitasaun ililu ia lingua ida fali maka ia itanya interpersonal skill mas ita sentiansa ia mudansa ia mos itanya kapasidade ia lideransa ka itanya public speaking mos ia mudansa alain de dane when hire tabai ia railiur ka itabai aktividade selu kuno ben maka liu sayona ka foron husita ni rutina ita aprende buat phone tambah iya aprende mat alinda materi sanu baita hetan ita masetan hare ambiente phone ita hetan kolega ne be maka ita belden like minded kolega sira ho hanoi ka like minded ita hanesan mabe it continue inspira ba malo continua encoraja malo para bele ansa iduni tani mehna be mak durante ita ita hakara ka ita mehiba mesau atu atetet katak formasaun ka kursu informal ni importante tebes importante beta hut tamba ne complementa ka mai hak kompleta edukasaun ni bema kita hetan teona ia edukasaun formal ne bene importante tebes relaciona ho benefisi ni bema kita menciona base beta ni experiencia o insama kita bele implementa saya maka ita hetangona tantu iha relarang ngone mus iha relir bayi taninya jornada o karire. Hau anuin hau sempre hatete katak formasaun nebe makita iha atu formal ke informal ema hutu nebe mita hasuru tutir dalan ansa mai fo kapsit saun bayi tak. Formasaun saida nebe makita hetanen hanesan English kriam dan puzzle ida. Puzzle nebe maka nia ansa husi nia potongan kik ida maka tau hamutu kodi ha kompleta gambar ida husi dane maka tu hatetirit katak
formação ser no meu quetan tupir dalan nem mais nessan puzzle lida mais a completa ha completa ita hanesan ema ha completa ita hanesan umanu ida pra sai ema da nebe diaklutan ema da diaklutan ia kapsirari ida nebe maknaton pra hudi bel halubut rumah durante ita nini ia participação ia curso nunemos ia conferências ira i hetang elun fon experiência fon conhecimento fon mais ou menos. Durante o processo, né, ita soro mas desafio valon kalen. A desafios aonen iha morisen desafios tenki iha i sempre iha. Agora o insama ka ita soro desafio na maka sai questão. Desafios maka por exemplo ita mais ambiente cultura ida ket diferente me beta bafale iha ambiente o cultura ida mos ketak. Nebe wen hira ita ita hasur malu ne ya ita har ita sahpor kitan mai be desafios ida tan makan sa dalam rumah when here ite ha aktividad informal sira think nie prejudiketa ni aktividad lor lor han seti ni servisu lor lor ne be maka ita hola parte ba ida ne implica an sa ita think falta husi botira ka husi aktividad ida prahuri participa fale iha aktividad informal sira han sana mai be o insight de zere desafios ne maka onen importante te ves onen durante ne lahodiak mai be desafios ne be mau sortu tiral anda ne hanesan deta bahau hanesan desafios lah mate on espiritu atu na fatin continua aprende atu na fatin continua buka experience fu Selecionar desafios, não temos dar rumo que resolver o problema, valo durante né, pensamos cá e também sai essa situação irané. Ah, não é, não sou inovador tete. Desafios será que né, bele barak, mas bem ita tem que zere um certo bele resposta que responde para desafios irané. Há um durante né, atua tete red, se iha Ia moris maklah desafio ita sela maduro, ita sela desenvolve tanyaan, ita sela bele aprende buat rumah tambah kada desafio mai honya oportunidade rasik, kada desafio mai honya nya oportunidade dan apa kita bilang, mai bene depende o insight ita zero desafio. Manera halos jestam ber desafio senarasi. Pas tebes. Dik mana saya dah maksaya nesan syabi ba ita tu odi bel suksesu ia aktividad informal sira nu nemas bel inspira fila fali ita ninia maluk feta sira selo. Aunu savi maka vontade. Ita tutuir aktividad sa ida de konferensias ka kursu ka oportunidade sa ida de makeme foca oferece ba ita ne ita importante ia vontade atu bela aprende ia vontade atu bela hariku ita nia an li ho kapasitasaun siren be maka ita hetan i vontade atu usa oportunidade ho diak ne nem mak importante li ida mak vontade ida mak oinsa atu zere tempo tamba atividade informal siren be mak ita halo in hiret halo el servisu seluk ne precisa ita zere tempo ho diak lae, por exemplo, se ita sai funcionar público ela ka funcionar público ela depois tande curso ira ou abandona tan ser curso serviço né, depois ne prejudica. Agora o insama que te zere entre itanya atividade rutina ou atividade curso formal informal ser né, maka ne mos importante. Ira tan maka na fatim badinas buka hatene. Na fatim badinas interesse. Eu tenho que ir curiosidade macas, tenho que ir vontade de buka tuir, vontade de buka tuir, buka hatene. Tamba lá o 100% mais se matéria na Itália, mais se matéria na bem maca. Ita hetan conferências, que curso informal, sira mais bem, mais mas o si tenho observação, itanya maneira de buka tuir, sira ansan ita bel hatene barak litan. Thank you.
management ia segundo segmento dene ita se hatene konaba Manuel Vina nia carreira profissional. Diak mana ita liga ho mana nia carreira ami kara katene sema ka saini sa motivador ka suporta tebis ita durante ita hahu ita nia carreira o kara kita ne mai husi. Diak perguntera ke kapas tebis tamba molo kita to halbo truma itu precisa inspiração. Molo kita itu wenire te mehe significa te inspiração. E atu bele atinge mehe ne itu precisa suporta, suporta moral, material, suporta suporta saída de nebe, suporta sirane maka hamutuk sai bagazenita. Bagazenira baita complementa ho inspiração ser bem meta reta, que é mais um bem inspirada, mas por isso bela hakat boin. Aonen, how agradece teve estamba mesmo morse família, bem simples, mas bem aonia, aonia inanaman. Primeiro ser inspira how, no mos aonia aman bot muito bem aonia. Tiun ser na bem maca e iha amni ambiente ho amnia amin ya sociedade no bem maca iha ne hanesan sira sai hanesan motivador no mos sai hansa ha uni inspiração tamba when here sira ita sira inspira sira mas motiva ida ne mak durante na ho tanto tirala mai be atu hatete ret katak ita atu inspira kala inspira tela ita la vele pato kamba em ida ret maksai itanya inspiração am itanya ambiente e masirak nebe ita soro tu ir dala na lende de familia so na kulia iamos por exemplo líder balo nebe inspira ita prato bele sai hanen san siraka atu bele banati tuir sirania dala iamos livro balo bele inspira ita iamos filme balo bele inspira ita ka musica balo bele inspira ita pra bele loke itanya horizon loke itanya hanoin pra hatene padahal atu sai ema nebe ema ka diak ne ita precisa inspiração nesse fatin mai be atu atetere durante ne papel familia importante te samina nama na familia i wen hira halo hari ono makain hone katujuan fo suporta ira ke incondicional ya fo suporta ni motiva ni inspira ni ita hanesa no samina nama na familia sira fo binali in familia colega sira motiva e inspira hau laiha ansa hau belden laiha rohan tambe dene maka hau deve hau nya suksesu bahe sira e atu hate teret kata kuandu laiha suporta ita la hamrik meti nira nebe hau honen idane importante tebs mes atu hate te kata inspira saunen bel maisi fatin beret bel maisi eman beret mai be importante o ensama ka ita banati tuir ne buka zetu buka manera tu banati tuir tamba iha ema matenak balu ka hatete dean wan hira ita behak besikamba ema nebe matenak ita se kontamina onya matenik itoan wan hira ita besik ba sa ita hak besik kita nya an iha ambiente ida ke ho sa ho ema nebe maka belum politiku itu mas kontamina sa sirannya hanu in politiku neto ne behalo ita ngiring ita bahe bat ne betakar ne behau atau tetere te inspirasaun importante familia importante proses stomak hanya parsero hanya doben misa mai rek han so na tetere fo suporta laheruhan bahau ya hanya jornada Morris e carreira profissional. Sim, diga que tá. A gente tem sucesso, sabe ir uma carro, se família. Sabe ir então, mana, ita liga, na fato, não ita minha carreira. Sa tipo carreira, maka ita inicia ou halau da hulu, mas ita minha knar, e momento na vano da saída e atuar.
hau komesa haunya karera ide to bolo dengan karera ida maka iha sel sal 2006 tambah uluan tem 2006 ida makne hau komesa ho sai hanesan electoral staff ida ba UN mission ya Timor ba ihana ba service fulanen saya nesan local staff ba iha Elisaun ya tempun ba Elisaun presidensia parlementar ho Elisaun presidensia husi dane fulanen hau tengke para pausa itu an husi universidade depois ya tempun ba situasaun ladun dia kan tom pausa tia husi universidade pra service fulanen depois depois des contrato ho tau ba fali dili ho di continua fali hau nia estudo além de continuar estudo haumas e tempo no ba com graças a Deus e a colega Lubukira maka dalaruma ser precisa hau pa halo isso sai ela os tradutores do profissional mas mais ou menos facilita colegas ser mais livre ba halo se halo sem serviço loron e da rua semana e da rua se for ser selo tuir loron que for perdiem de tan sen ne começou na vida né e da né maka ansa começa a husi dan ba mas be hau fokus liu ba e atividade partido atividade hau começa husi hau ne karier politik husi sai membro ba juventu demokratik wan hira hau tama e universidade semester 1 hau começa no hau sai membro ba juventu demokratik husi partido demokratik ni depois husi dan ne ho tempo lau hetan inspiração começou na cara catubele inclinaan basic lutan ka halo ha basic an lutan ba atividade politik sira antaun hau metende te atividade partido nia começou si junto demokratiku ba fali organizasaun feto demokratiku to ikus 2011 se hola sala eleitos eleita sai eleita liusi kongreso sai presidente feto demokratiku você organiza um feito democrático nian então você ir na ba começou na foti pnar e responsabilidade de que botebes também sai na essa emanebe maka tem que tal responsabilidade não há tudo responsabilidade então começou na Koko e aprenda tu bele delivera responsabilidade no dia. Husi ida ne iha 2000 hau huluan tenya tinan mai be hau consegue serviço iha gabinete secretário estado ba desenvolvimento local ba tinan hatan sa ne depois serviço iha gabinete secretário estado halo facilita ka harebe atividade su excelente secretário estado nene tempo na ba então hoje ida na ba pausa tetina nida onde fokus ba atividade partido depois eleita sai deputado parlamento nacional iha 2007 cara que saiu da sala ulu antiga primeira havia primeira a legislatura hau tama primeiro parlamento nacional hoi idade de 29 anos mais jovem tama consegue tam parlamento nacional hoi idade de 29 anos hau agradece tamba no partido ida que partido e liderança no partido que promove participação de juventude, respeita participação juventude no nosso feto e político, então se promove e se moça inspira e motiva. Então, reta na oportunidade, a oportunidade que dia teve para sair e mandar foi decisão da nação mesmo. Responsabilidade de que bot, mas ve coco a tu delibera, coco a tu halau dia, neve husi
primeiro quando eleito teba ia plenário mas deputado Sirhili pacotira ba sai ba lider mesa então hau sai vice dois vice secretário ba mesa parlamento nacional nian ni mandato ni duração la nar tamba la to fulanen ni dansane sua excelência presidente da república dissolve te parlamento então tem que tumbar a base, serviço pela fala, depois reta na fata em confiança, o Partido Democrático, mais fala o Parlamento Nacional. O Enhira mais fala o Parlamento Nacional, além de sair deputada do Parlamento Nacional, que é representante do povo, há uma certa confiança, use distintas deputadas, será, sai secretária grupo feito parlamentar. Ba período de Ruana, agora mandato todo ano, agora período de Ruana, a minha lao, a minha serviço, além de ser deputada, sai secretária de MPTL, também a minha lao serviço, ba, e o Parlamento promove participação feita em vida política, atu assegura orçamento sensível, ba gênero, haremos com a ba, assunto se era liga ao gênero, liga ao. Liga ho amaluk deficiente sira haremos ho maluk sira na bema ka ita bele dehan marginalizado na be ami neba zempete mai be depois quando né quando iha criação ba grupo jovem parlamento iha parlamento nacional ha uma certa confiança fusi distintos deputados jovem parlamentar sira sai vice-presidente jovem parlamentar agora malo el serviço halo el narne nomos sai moça nessa secretária comissão B assunto segurança defesa e negócios estrangeiros né veda né maka atual né mai be atuatetet carreira né atu começo de ski cabot tem que mais começar a se mexer, mais começar a se mexer, processo na arqueira. Lá o senso o inaugurar mais nessa mais direto, mas processo na arqueira ia desafio estupir dalan a soro, mas bem graças a Deus botou se lá o dia que ela, mas o nen depende de tanyan, a tu bem sim responsabilidade no dia para o dia para hodi deliver how the presidency para hodi deliver our responsibility. Di mana nessa experiência ne beita partilha e processo naro que processo ne larang ne hamos buat moro que hamos buat midar. Então, sai da maka sai nessa princípio ne beita kuda itanya anrasi durante itanya carreira. How ne princípio makna tamba ho experience rasik no behau iha tupir dalan hau hetan bahau hau nunca mais hareba desafios ne hanesan hambatan ne barera hau nunca hare desafios hanesan barera ka hambatan hau hare desafios ne hanesan tantangan bahau pra bele hari ku hamnya an ho experience ya hari ku hamnya an ho conhecimento. Kritika saya dan makasur tutir dalam kritika saya nene hau uza pra hadian hanya an hau lo saya meda anti kritik hau rona kritik hau hadian idan nene makau halo ale inde dene tengki pasensia pasensia barak pasensia iha husi pasensia nene maka ita fain bele menambut lubuk kira menambut barak. Tamba paciência né, ita tem que iha, anesa nem político. Tamba quando ita le paciência ita bele lá com ita nia temperamento, ita ne bele implica ba ita nia liafuan, ita nia hahalok, ne be paciência prahudi bele nan buat rumah. Mai be paciência los det la bele asegura sana la paciência nomos aprende ho usi desafio serana ne haunen quando sinan rokon la hamutuk dia kita dik mana ni sintenya Santi Morleste ne be maka desi uru kedas adopta
sistema patriarca, vemos que a norma de gênero não limita tia espaço para a feta sira. Então, essa é uma minha perspectiva quando a ia a feta, essa é uma que sira bela assume cargo político balão, ou sai liderança balão, ou ia direito a nessa ro maluco manis. How ia fatem quando a tucule quando a participação feta em vida política, participação feta em vida público, how sempre começa a apreciação vai ter maluco feta sira na bem, maca o look ia ilar ia fun ia tempo difícil ia ilar sira mesmo em tempo não vai ser o reconhecimento da convenção internacional, da lei, será que garante, tem a constituição rássica, será que garante, né? E tem a constituição rássica, mas bem, será começa a ter que ter o papel ali que é importante. Então, em tempo difícil não vai ser arrisca ser né, não muito coi, tem a guerrilheiro será que tem a mambo será que é laran será fosira ne suporta sira sira participa e proceso toma sira lau hamutuk tambe ye tempo ne sira tenu ne kata sira ne papel mas importante e proceso ne entam sira sira participa e mos ia opimte ne be maka ia ne ba sira promove ona emancipação fetonian então nesse tempo não vai feito maluco feito será então ele não está nia maluco feito será não começou na participar na vida política será até né será forte papel de importante teve e o tempo não é bem maca conhecimento hansa o não teve ba convenção internacional será né será o ONG será com mais for penhulu hanca mais for sensibilização com o balizo será mas será até não o papel feito Hosi sira ne maka mai hodi mai fali itanya to tempo era ukunan ita itanya distintos deputada sira ia los distintos ita to ia primera when hira hari parlamento nasional ia sira ia primera legislatura sira halo assemblea constituante a membro assemblea constituente itanya kolega fet sira e o tempo não vá mesmo se eu cota se eu introduz cota mas partido ser fiel se era para o nível vá vai o parlamento nacional forte decisão política halo lei se era na bem maca o em loro nita sai benefício outro distintas deputadas se era los distintas deputadas desculpa membro da assembleia constituante se era na bem se na bem se colega feito lubu kira se era moça muito com Malik Man, se era e tempo no banco, membro da Assembleia Constituante, se era introduz com artigo, se era mesmo o enlorante benefício. E a neve, artigo 16, 17, desse que mais, né? Não mas artigo ser selo, né? Começou na. E te serão beneficiário, se era no serviço. Né? Primeiro, se era tem que ter um crédito, tudo como que te foi em bela colheita, selo. Então, e da. Lefon de tokolen ehan je kansa genero ne igualdade genero nomos barreira ser kno bema ka fetser hasuru ne nan se tara agora la ospot fu i la ospot ne bema ka bot ha bela tete se ema ida se na faten diskrimina feto ne nia outdated nian sa ketinggalan zaman. Se iya emai dan maksa nafatin diskrimina feto ida ka iya se iya emai dan maksa nafatin minimiza feto nya kapsirarin nya masa bela nya update ido nya la zaman ono nya ketinggalan zaman tamba iya tempi do agora ne ita hati ta how urguli ho ita timor tamba ita nya sosiedade mas kumisa komprendo ona kumisa consciente que a participação feita é importante teves começa a apreciar a participação feita em vida política mas ainda nem nos depende vai a colega feita ao sempre ao sempre até te ba colega será que a se ser uma carreta de responsabilidade a tu sai eleito ba hanessa membro governo ka sai hanessa deputada ka ou sai hanessa emana bem kaer pasta importante sira ne sira se nia feto nia dever
atu haluni responsabilidade hodiak tambahnya sai ambassadora ba feto hot di Timor Leste ma feto hot harebanya sociedade harebanya senya nia ladun senya nia halo nia durante nia exerce ni mandato nia exerce ladun dia ke maden o ema komesa a publiko komesa lakonya asa dia lakonya confianza den o hare tafo sira zizi oportunidade e tafo teba depois sira la sanneho dia então obrigação ba feto sira na bemaka ia pupa ia posição foti decisão sira posição publiko sira tu na faten inspira tu na faten halo dia ansa halo responsabilidade halo responsabilidade tamba sira fetcher selo lilu fetcher atuir from na alin fetcher in behet tuir mai he futuro geração sira hatek hatek beito in satu bela inspira sira na be ami mo sabul den ami ita bo sira ita hutu sai inspirador e sai mo sanesan ambassador ba feto atu na hanso na tete na faten inspira na faten motiva sira mana nessa politiko de afeto ni presa ni vida politika insaita ni nia hateke baia futuro kona ba feto sira ni nia numero de participação be lojet numero itaremos bege nia kualidade iliu atu asumi naria organ executiva tanto legislativa nemos ia suku sira sin perguntane pertenente agora dadau kita Timor Leste ita ya liliu parlamento nasional to ocupa ita beldenia Asia nial Asia nialaran ansa parlamento ida nebe kita beldenian nia numero participação feto ne asli unene asli parlamento nasional nene ita Timor ita quase 40% feto participa em vida política. Mas bem, quando é mahareba, participação feto no BAS, pergunta magna. Participação não reflete o serviço, o resultado do serviço no BAS, beneficia ba, liliu beneficia ba maluk feto sira, nomos política, ka resulta política, ka programa no BAS beneficia ba maluk feto sira kala. Ida ne haunen servisu idira kalo halonya knar tuirnya be papel ne be mutia for example amia parlamento nasional am koko atu halam ne knar hanesan legislador halo lei sirana be maka la diskrimina feto lei sirana be mak sensible ba genero lei sirana be mak la fo barira ba feto to hakat ba oin ia leisir ami hanesan for example nas empetel ami ia minha atividade estomaca se ia legislação no meu parlamento nacional ami assegura kata lei ne wenhira ia discussão ne ami participa e ami assegura kata to ia implementação se lei ha fo implicação que impacto sai fel barreira ba fetsira ne ami ami sai de mami halo mai be Lefuan ka frase dehan represent numero no bebot ne representa kualidade kala na honen hable bele kulia depois publik maka se halo fonia valor publik maka se julga mebe teteret katak ita ten ke orgulho tambe te participação feto aste vese parlamento nacional ita mos ia numero numero nebe maktabel den bastante asiton feto iha fungsaun publik sira foti responsabilidade ida ke bote bes i sira dala barak liu sira masalo sira na knar no fungsaun no dia te bes iha komesone iha mudansa iha istusan segurança defesa sira komesone promove feto baiha cargo sira né mas be bot né be interessante ia instituição rua nessa instituição pentele FDT ali né be kita itahare katak sira la o setam promoção tamba kuota me be sira tam promoção tamba sira nya
dedicação sirannya capacidade no bem que sira ia nomos sirannya qualidade de sara serviço no bem que sira delibera e mos instituição nem rua na rasik mos ihona comece ihona sensibilidade para sensibilidade para gênero hodi promove feto sira ia ia instituição do bem né ia ia how belden ia positivo ida no bem que observa. Jak máme hitaní a kariéra, interesante tevíš, no impreslas publiku, no nejte byle fajla mensáže, byte nie feta malu ksíra, ili vo síra nebe maka fajn inisie síra ni kariéra, no nemo síra nebe maka da dávne, kontinuare síra ni kariéra. A one na one mensáže, mba kolega feta síra, maka ida lej fodala, ba ita tu byle participativo, exercitania, itania direito, e participo hodia ne le fodala mai be agora un sapra ita bele uso oportunidade na hodia primeiro hari kuitanya an ho conhecimento hari kuitanya ho experiência depois hari kuitanya ho conhecimento pra ho de haklian ita ni conhecimento tamba atu bele hatete ka hau atu hatete katak responsabilidade sirana be mak ema fome ita ne fo bazeba emani observação laos fácil dala ruma emahano indehan dala ne fácil lah dala na fácil confiança ne bem mak fo tamba tamba serviço ne bem mak ita ita exerce ke tahalo wain hira ita ita confiança ne bem mak fo ita halo dia se hetan confiança. Mai be ba liliu ba kolega fet maluk sira ne be maka agora kom hanoi no na tama ia vida politika tama ia karera importante importante liu maka vontade halo servisu ho vontade la ia unsur paksaan vontade rasi halo domin halo ho vontade kata kala precisa emi rubrika ha mo sa halo ni servisu ni ida ne maka importante. E desse logo uma paciência e da fale optimista kata homem positivo de kata bototo se acontece o dia com enhira ita berusaha una ita capacitão ne kana ita think positive. Ia positive thinking, hanu ini maka positif deh, labele ansa mental ne harus mental baja, ne beh, onen how fear how ia confiance buat bokolega feto marfil, feto timoruan feto ne beh courageous, feto ne beh maka fetsiran beh mak matene, fetsiran beh mak katene, un sabele sobrevive ia situasaun saya deh, feto timoruan ne how belden, feto timoruan luar biasa. Nebe hau na fatin encoraja sira se atutuiri ha vida politika tenke hare ansa tenke tuir holos tuir ho dia hodom labele he mai dom ko briga se atutuir ha ansa tu ia karera profesional ruma mas tenke labele ha paksan sa ansa oi na otete na fatin tenke vontade tenke hala ho vontade retia. Jadi beli jemen tirmai tetamu segmentu ikus via program Feta Hekaria. Dia kemana ohin tareona mana ninya experiencia informal sira mana ni karira. Ledaung ne amia karakatene kona ba mana ni familia. I mana ya servisu bara kloj. In sama kemana beli jere mana ni tempo entre servisu ho mana ninya familia. Iya, obrigado barak perguntan. Haunen emahutu nebe maka ia carreira
veto kamane, tanto veto kamane, when he sira iha carreira, iha sendo serviço na bem, mas sira iha sempre hasoro dificuldade when sabe le fahe, sira ne tempo ho, sira ne família ho, sira ne serviço. Agora, fahe tempo ne, how bele hatet kat iha dificuldade, fahe tempo. Tamba tempo barak liu ho at itene atividade mos la dun dia ba familia. At tempo barak liu ho familia ho di abandona tia itene servisu ne bem koresponsabel na nubo ne bebot ne mos la dia ba itene empenya empenyament. Mai be at hatet dirit ne maka desafios no beta soro. Mai be familia important til hanma. Carreira mais importante lá mesmo. Importante uma zero tempo de zero o dia. Se eu venir lá e haduni necessidade e bem macamacas li o ia serviço fatin e tabela passa tempo com a família e a quality time zero em sapro bele quality time com a família ou família online ou ansira né para sermos bele sente la bele sente mesa. Venir a iha necessidade atu bele pasatempo iha barakliu iha ten serviço faten tamba necessidade serviço nya ta ten ke halo ka ba viajen ruma iha municipio ka iha railiu ka ita ten ke halau duni tamba ne necessidade ba serviço nya ita ten ke halo duni agora gesta tempo importante mai when here tempo na bem maka familia ita asegura katak tempo no bem kita iha nene ita uza hodia iha duni quality time ma familia wan sira pra si hanzo ina ote sira lebel senti mesa nebe ne desafios haunen feto hotu no bem he carreira he tani dane i feto balo consegue zere malu feto balo consegue zere hodia balo la consegue zere hodia mai bem ne desafios desafios no bem que tem que assoro e né natural. Nossa, natural. Diek, o ensam família nos suporta, vai a mana na carreira, sira, tá mana e a experiência no bem que vara que deve ser carreira ou em teve. O ensam a família nos suporta, vai a mana. How o ena o te tem? O enira ita iha serviço sira natural ou natureza hansa a minha né. Requere compreensão na bem maka makas husi tani parceiro ka tani line rasik requere teves paciência ne tem ki makas paciência ne tem ki iaduni nia mas tem ki compreende kata kitanya tempo ne susaratu fahe mai ben nia mas tem ki suporta na fatinita haunen hau graças a Deus hau hetan parceiro ka tan haunya katuzon be maka compreende teve saunya serviço mesmo da la ruma hama sa sente ane sa niemos prejudicado ito ano hama serviço na be maka u halau hela mai ben ya na paten suporta e da nema importante teve saunina na mansira por exemplo haunina na man haunia familia boot sira ne be maka da la ruma hau tenki fusik te sira ba hansa por exemplo halo atividade cultural halolia nebe maka rekere presensa husi haunian nebe haula iha hauni binalin sira nebe maka precisa hauni presensa he tempo nebe maka sira precisa ba mebe haula bele iha sira ne sorin tamba hau tenke hala hauni kumar idane mebe sira graças a Deus sira ne suporta ho tu sin comprensão nebe maka hau bel den makasi tuan nebe maka hau consegue hala hauni servizu kumar ho dia. E a relação entre a família, essa maneira de educação, será uma que está reta, não é mocita, educar e a membro família em lá. Ao ano em família, ao sempre até ter Liliba, a minha alimcira, a minha família sendo bem que sei que com balabarexira, ao sempre até ter basira, tem que haricusir nan o conhecimento, tem que buscar, tem que tal importância da educação. Educação é importante, a tu bele sai, é no bem que ia futuro, bele contribui para o desenvolvimento nação, né? Precisa ir a conhecimento. Conhecimento não é tão, se educação formal e não formal.
tamba competição na bombeiro los fácil competição na bombeiro ane difícil teves ansa começa ia matene começa barak e manbi competência é uma competente começa barak no mos requerimento ba e matu ba serviço ho alta qualificação né mos começa barak né be ita precisa harikutan yan ho matene que mos hoje how they have name matenek ne thank you badinas buka referensi thank you badinas buka tuira atividad sir bene be hari kuitu ne kunsimen dane how sempre atete ba how ne familia sir ai ina fatin encoraza sir pra na fatin duni mehi la vele de han tamba how sir mera how sim municipi de ba how ne mehi ne kwan mehi thank you bot mehi thank you bot mehi thank you te belden mehi bot prahodi bel inspira eta halu bot patembe naton dune prahodi lori te ban mehi nende idene how thank you atete katak importante teps dia kemana mana mulut dia te termina bele fohela ifuan motivação bai tenia feta mal sira sama kata bele exerce papel odie ki além de família nemos ia carreira profissional. Dia how new mensagem buat maluk sira ne be maka agora itu belden berjuang bahasa Indonesia berjuang ka struggle hela ia sira ne vida carreira ho sira ne vida família how to tetret kata família ho carreira ne botiret la bele separa kata hanesan koini da karek ia oin hukotuk lahanesan mebe koin ni iraret neve think zere te familia hodiak na zere itanya karera hodiak tambah fiar katak han so oin hote te feto timor na feto ida ke feto ida ke korajiosa feto ida ke hatene adaptanyan hi tempo susar ka tempo sa iraret ne bel neve hau fiar katak atu karera ne difícil hamsa atu tempo ne difícil hamsa musira sirasei fet sirane se animal fet sirasei exerce sin função hadia tamba na sound itanya desenvolvimento ne precisa itanya contribuição no maluk fet ou maluk man maluk sir deficiente sira ma é mahoto ka hoje camada sociedade sir hoto precisa contribuir para o desenvolvimento da né e how atuatete como itanya participação importante teve então hanesan feto ita hanesan ohen kapasitete nyan e tamanasan precisa obrigada barak Marlina ba espaço partilhar na itanya experiência e a programa feto e carreira no mos ba maluk telespectadores espera katak ia partilha ida ne bele motiva ita boa sira e liva ne son experiência Manel Vina fahe en sama kato bele saia mai kuda espírito boa vontade ita nian rasik nemos en saita tu bele gere tempo rodiak ba ita nini atividade sira atu nune saida maka ita mehi ita bele realiza rodiak no ia ponto importante ida maka na fatin ia coragem no curioso atu bela aprende buat fo no lori mudansa bagi ita nyarai i nunemos encoraza maluk feto sira tu participa iha tomada de foti decisão de lihia vida politika hodu ne bela representa maluk sira hoto liu maluk feto sira nyelian liu asuntu sira ne bem maka kolia kona basira i idane maka Rohan husi pro edisango hinya Hau Adriana Garcia, hamutu ko ekipa nebe servisu, lalu hato brigada wain, i adeus.